vámonos a la casa. Oye, tu pinche repeticuay, si tú no sales en ningún video son chingaderas. A ver, préstame esa cosa. Pendejo, güey. Sí, te voy. Eduardo Salazar, ¿cómo se llamaba? ¿Ve que se están fuera en el capítulo? A ver, gordo, ¿qué tal el frío que se está sintiendo? Ya vas a ver contigo, amor. Aquí está Soco Lujurias con Leo Lujurias también. La luna hermosa que nos mira. Y el gordo, claro. Toma. Ay, qué carota. Ay, mira la gordota que agarré. De la goma. Oh, chica.